Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, Allah pake onora beggúne aram raikké buli acá gorir. Alhamdulillah, Allah pake more aram raikké. Ar baade 40 lak mozlum Rohingya decór baire bútore asé beggúnor mottor salam ar hás gorí dile du. Ar baade Arkan Internationalor hóbor, ziyán niki Press TV United Kingdomor. Hás gorí ehón ziyán niki Islamic State, ziyán niki Syria modde ehón ekkán doñr tension mabala soler, hás gorí mabala yiánoré nifaibolla, mabala yiánoré hótom goríbolla buli ena tinnán super powerful country tinnánor modde ekkán bitu goilla. Hás gorí special Syriar mutallek, ziyán niki super power NATO dec, Iran, Turkey, e dec diyane beci diyan di zaibo. Iran, Turkey, Iran edde Turkiye operation must stop. Zibá niki ehón lorai tension soler, yiánoré bon gora zaibo. Ziyán niki ehón perecani, ocánti bari zagói de, yiánoré homaibolla buli Syriar zobinor modde ziyán mabala ókkol óiye, e mabala yiánoré homaibolla buli ena Iranor President Hassan Rouhani torfóttun hotá hoiyé de híyano buzá. Iranor President Hassan Rouhani torfóttun ekkán hotá hoó zar, e thaim ibár modde US or military ókkole, Amerikar military ye ziyán niki hámla goijjé, Syriar zobinor modde ziyán hámla goijjé, yián ekkán beci federa kisimor torika loi hámla goijjé de híyan Iranor President Hassan Rouhani torfóttun hotá hoó de híyano zana giyé. Internationalor tatalok loi hoitó sailé, ziyán Amerikar hókumote Syriar modde hámla goijjé de yián ekkán beci federa nakis torika loi ekkán hámla goijjé de híyano zana giyé. Hás gorí mabala yiánoré diyan dibo, Syriar mabalaré taluk óiye na, Iran loi, Turkey loi ena, yián mabala ehón soler yiánoré tulibo. Ehón Arab decor modde Syriar zobinor modde zin maramari soler, mabala yiánoré tension homaibolla, tension furai félaibolla buli ena Iran edde Turkiye lagatar sáñti di mili ena ham gorí zaibo de híyano buzá giyé. Ar ekkán hotá hoó zar, uggwá telefonor modde Turkir President Recep Tayyip Erdogan sáf loi ena mongolbare uggwá kol gora giyé. Iranor President Hassan Rouhani torfóttun hotá hoó giyé. Iranor rajdhan Tehran edde Turkir rajdhan Ankarar modde lagatar ehón Syriar zobinor modde ziyán mabala soler, mabala yiánoré cántir sáñte break gorí ena, aramiyot mabala yiánoré cántir sáñte boi ena mocuwara goríbolla buli, hól goríbolla buli ena Iranor Presidentor torfóttun Turkir President loi telefonor modde hotá hoiyé de híyano zana giyé. Duni cóoror torfóttun, hás gorí Syrian mabalaré hótom goríbolla. Iranor President Hassan Rouhani torfóttun ar ekkán hotá hoó giyé, Syriar mabalar uore Amerikar mutallek Amerika, Britain, London, asé, ítarar torfóttun gora giyé yián ekkán ducmoni hámla. Syriar zobinor uore British, France, Amerika e tinnán dece hámla goijjé de yián ekkán kanunor hélaf ducmoni ekkán hámla buli hoiyé na Iranor President Hassan Rouhani torfóttun Syriar mabalar uore hotá hoiyé de híyano zana. Ziyán niki ekkán hámla goijjé e tinnán beci power like country ine, yián ekkán beci federa nakis torika loi omunaisa hámla goijjé de híyano buzá. Ziyán niki endilla kisimor kissú dec, powerful dec ine Syriar zobinore hámla goijjé de híyan ekkán ono kisimor noó de mabala ekkán, endilla kisimor hámla goríbo de híyan ono dil bori no táke, ziyán niki kissú power dece de endilla gorí de óile yián ekkán beci dhoóñr federa kisimor mabala buli hoi Iranor President Hassan Rouhani torfóttun hotá hoiyé de híyano zana giyé. Iranor President Hassan Rouhani torfóttun ar ekkán hotá hoó zar, íbar torfóttun diyan dibo, diyan diya giyé beca beci zoruri milamici gorí Syriar zobinor mutalek Iranor Presidentor torfóttun endilla Turkir President loi na razi óiye na er mabala yiánoré torki goríbolla buli super powerful dec óilde tinnán dece mabala yiánoré hás gorí aron sain goríbo, furafuri nozor di zaibo. E ziyán musibotor mabala, perecanir mabala, ocántir mabala yiánoré homaibolla, Syriar zobinor mabala ziyán asé yiánoré homaibolla buli ena íban takui goríbolla, uggwá sáitor mabala ziyán asé híyanoré mozbutor sáñte hól goríbolla ar mabala yiánoré tension homaibolla buli ena furafuri diyan di zaibo hoiyé na, hiyal di zaibo hoiyé na Iranor Presidentor torfóttun ekkán hotá hoiyé de híyano zana. Ar hás gorí héçe President cámil asé de, endilla President o raza ókkol of Iran, Iranor, Russiar, Russiar President and Turkey, Turkir President April macor 4 tarikor modde mabala yiánoré mozbut gorí na, mabala yiánoré April macor 4 tarikot mozbut gorí dóra gil ham gorí zaibo. Toward mumika kamiyabi gorí na mozbutor sáñte ziyán niki ehón mabala soler, fiyatana soler híyanor uore, mabala soler, kes soler híyanoré, wanin dedde honila hoile Syriar mabalaré cántir sáñte mozbutor sáñte ehón Arab decor modde ekkán lorar nomuna kisimor mabala ódde híyanoré furafuri mozbut gorí hól gorí zaibolla tinnán dec muntu sáñti mumika zaiyana cántir sáñte hól gorí zaibo hoódde yíano zana zar. Endilla Press TV United Kingdomor hóbor mutalek e tinnán dec diyan, tinnánor bútottún ekkán bitiyo asé, ziyán niki Russia. Russia, Turkey, Iran iíne sai zaibou, muúmikká Siriyar mamalare hól goríbolla kucíc gorí zaibou de híyanor yó zana giyé. Alhamdulillah, beca beci cúkuriya gorír, ze niki musolman dec yíanor bútottin Iran, Turki, yar bade Racia, Siriyar mamala ziyán asé híyanor bútottin añárar Rohingyar mamala yó hól ófan. Alhamdulillah, fottí ekzone dua gorim. Ar hás gorí Turkir president Erdogan sáb, yar bade Iranor president Hasan Rouhani, yar bade Raciar president Putin re yó Allaye tañre hedayet douk, añárar Rohingyar mamalare zoldi tú zoldi hól gorí dibálla buli fottí ekzonor torfóttun duar aros. Añárar Rohingya koumor hár ottót muckilatot asé de hítarare Allaye pake fottí ekzone uddár gorí basai loibolla dua gorí. Cúkuriya.